Мобилизацигонд цӕрджытӕн социалон ӕххуыс уыд радон аппаратон ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта алы бинонты уавӕрмӕ дӕр хицӕнӕй кӕсын. Ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахсджиаг объектты арӕзтады фарстатыл дӕр. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Мобилизацийы фарстаты фӕдыл комкоммӕ бастдзинады номырмӕ Цӕгат Ирыстоны бадзырдтой 2700 хатты. Мобилизацигонд цӕрджыты фылдӕр хай ныридӕгӕн фиддонтӕ райстой. Дарддӕр сын аразынц социалон паспорттӕ. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй алы адӕймаджы уавӕрмӕ дӕр уа хицӕн ӕркаст. Обследование жилищных условий семей мобилизованных и составляем соответствующий социальный паспорт. Понятно, да? В ходе обследования комиссионно еще, значит, и разговариваем с ними, и смотрим, выясняем, что необходимо, какие сложности и трудности есть. Это должно быть, как я уже говорил, не разовая вещь, а сопровождение. Но адресное уже сопровождение. Эпидемиологон уавӕр ныртӕккӕ зӕрдӕхсаинаг нӕу. Цӕгат Ирыстонмӕ сластой ӕхснырсӕджы ныхмӕ вакцинӕйы дыккаг транш. Хостӕй дарддӕр ифтонг кӕнынц дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр. Ныридӕгӕн сты 36. Ныхас ма цыд Уӕллаг Фыййагдоны пульмонологон ӕххуысы центры рацарӕзтыл. Проектон-хыгъдон гӕххӕттытӕ ныртӕккӕ сты экспертизӕйы. Куыстытӕ президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ цӕудзысты хӕстӕгдӕр дыууӕ азы дӕргъы. Уый тыххӕй фӕстауӕрцы фондӕй нысангонд ӕрцыд миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фӕнысан кодта, куыст ӕнӕкъуылымпытӕй кӕй хъуамӕ цӕуа, уый. В ноябре месяце экспертизы, экспертиза должна быть пройдена. Мне нужна окончательная стоимость. Мы в следующем году должны начать строймонтаж. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны паддзахадон адӕмон ансамбль «Алан-ы» бӕстыхайы рацарӕзт. Профилон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй куыстытӕ дӕсӕм ноябрмӕ фӕуыдзысты. Стадион «Спартак-ы» та ивгъуыд къуыри сӕвӕрдтой бетоны 500 кубометры. Дарддӕр кусынц Алагиры хъармгӕнӕн хӕтӕлты рацарӕзтыл дӕр. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй Рассветы донгуырӕн кӕронмӕ арӕзт фӕци. 2031-ӕм 2024 азты пъланмӕ бахастой Змейкӕйы дондзӕуӕн системӕйы цалцӕг. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ.